Kuwalankhulirabe Amalawi mu dziko la manjanjawidi, dziko la atsogoleri onama amene akupitirirabe kumanyamula anthu m'malole, kumaononga ndalama za nkhaninkhani zimene zikanatha kuwathandiza anthu ena amenenso mwina akudwala. Kunja kunotu kuli anthu amene akudwala mochuluka kwambiri ndipo akulephera kupita ku chipatala zakunja chifukwa chonena kuti kunja uko, ngati ku India, kuli mavuto azangongole. Boma ili lili ndi ngongole kopsa ku zipatala zakunja, moti anthu ena amene anali pa list yokuti azipita kunja ku zipatala adakadwalabe ndipo akufera m'makomo, yet ndalama zikungowonongedwa. Ndalama zimenezi akuwononga zichakwerazi, akanakhala kuti akuzitenga mwa nzeru ndikumanga chipatala chathu konkuno, monga mmene wachitira uja amatchedwa kuti Thom Mpinganjira, munthu wokuti si boma koma wamanga chipatala chake ku Blantyre cha kansa, anthu akuthandizika kumeneko. Boma lathu limangoziwa kukamba nkhani, koma kuti athandize Amalawi sangawathandize, alibe welfare yeniyeni. Lero ali busy kunyamula anthu mmatraki, yet omweomwenso aperekaso warning, iso aperekaso chenjezo kuti anthu andale asamanyamule anthu. A Jacob Hara, anduna za transport, kunena kuti akuti ati anthu asamanyamulidwe m'malole kupita ku misonkhano ya ndale, yet makape omwewo ndi amene akumanyamula anthu m'ma Artic. Artic tusinyamulatu anthu, Artic imanyamula katundu. Iwo ndi akuanyamula anthu m'ma Artic kumakazazisa ngati mmene kunali dzulo, ngati ku Mzimba, kuwazazisa stadium yosatha kuyichita decorate stadium ija, ati anthu asayione, kuyitchinga ngati akuyichita decorate ngati ndi paukwati, kuti ati anthu azazemo. Akazazamo mu stadium yaying'onoyo, azinena kuti koma ndiye MCP, ndi anthu akuyikonda. Koma ndiye mukuzinamizatu, chifukwa anthu anapanga kale chisankho chawo. Inu chimene mungapange cha nzeru, pologalamu yanu yobera musayisiye, chifukwa chimwene one on one kuti inu mukapikisane ndi anthu amizofuna zawo, oh, mbwe olo mutakhala kuti mwasamba mankhwala motani, sizingatheka, anthu sangakuvotereni. Koma inu mupangebe pologalamu yobera. Lero tili ndi nkhani zikulu zikulu, ndipo tiyenda kuja kumatchedwa ku MRA, tikaoneko mavuto amene aliko, amene akukumana ndi anthu ogwira ntchito kumeneko ku MRA chifukwa cha usogoleri umene waza Lazarus Chakwera komanso Commissioner General wa kumeneko. Tikachoka kumeneko tipita ku Malawi Blood Transfusion, tikawunikirenso mavuto amene ali kumeneko. Tikachoka pamenepo tikwera ndege ulendo wautali kupita ku South Africa kuti tikaonenso mavuto amene akukumana ndi Amalawi, makamaka mu ndende. Chikhalirenicho anthu amene anatumizidwa kuti akayang'anire dziko lino kumenekoko ali konko, koma palibe chimene akupanga. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti siku limene takhala tikuyidikirira lija ndi mawa, limene atsogoleri a zipani zosiyanasiyana ati akayambe kupereka mapepala awo ku MEC, ku BICC. Mkatikati moto muli anthu ena a genuine amene akupitadi kukapereka mapepala ndi mtima wawo wonse, ndiye muli manjanjawidi momo, zisilu zina zangopasidwa ma 10 miliyoni kukalipiralipira ku MEC ko ndi cholinga kuti ati agawe mavoti, agawe mavoti a opposition, a opposition asawine, iwowo awine. Ndithokoze kwambiri kwa amene mukupita kukapereka mapepala anu ndi mtima weniweni wofuna kuthandiza Amalawi, ngakhale kuti ngakhale opposition yathu ili very weak kwambiri. Ndikuganiza kuti zimene zimwina inu atsogoleri mukudziwa mmene Amalawi akuzunzikira, ndipo sinalinso nthawi yokuti muzipita kumakapereka wina aliyense payekha payekha. Munayenera mupite ngati a block. Izizi palipopo za round 2, munayenera kumenya kamodzi ndi kamodzi. Dziko laling'ono lomvetsa chisoni, dziko losauka, koma atsogoleri ambirimbiri osagwirizana, osapanga chinthu chimodzi. Ah, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye ndikufuna inu Amalawi kwina kulikonse kumene muli, Mupemphere, chifukwa zina zitu si chabe tuiya, zina zindi satanic, zina zindi zakumidima. Chikuwapangisa anthu awa kuti asagwirizane, mwina a opposition wa apeperedwa ndi mpweya wa satana, asambiridwa mankhwala. Tikunena pano, ena tikunena pano ali m'manda kale, analowa zana ilo uko chakukasiya uko, analowa zana m'manda ati ndi nyawu. Akuluakulu andale atikupangira ati zisankhozi kusambira mankhwala ndi mafumu kumeneko. Koditu inu tumusamangoziona ndale zitu masana kunja kukacha. Muzipani mumuli anthu akukhwima koopsa, ena akuchita kuphera anthu, ena akuchita kumakagona kumanda ati kukhwimira ati zisankho. Ndizi zikuwapangisa a opposition osagwirizana. Amakhala kuti anthu ena ake apanga zinthu zoopsa. Ena tikunena pano anasiya kusamba, ena kuchapa mkamwa, ena anasiya kukhala ndi limodzi ndi azikazi awo, ati pakana zisankho zizathe, awine zisankho. Ena amapha ng'ombe, ng'ombe ija ikavunda, mphutsi zake zija azizidya nazikazinga mbuzi za ng'ombe kutero kodi chisankho ichi anthu ambiri sitikudziwa iya. So siku lija ndi mawa, titi tione madrama enieni. Drama ija imapanga manganya kapena winiko ija, imene ija ndi chabe, koma drama enieni ili mawa, ikuyamba mawa ku BICC. Tiziona zinthu zimene sitinazione. Kaziko kosauka, anthu aje osauka, anthu aje opempha, koma ndithu kakakakaka osagwirizana. Mulungu atiyendere mwapaderadera, chifukwa ziko ili ndilotembereredwa. Satana anayenda wapansi kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, Nkhotakota, kafika ku Mchinji, kuyenda wapansi. That is why Malawi munomo asogoleri athuwa akuchita kuoneka kuti chimene akubwerera ndi ndalama. Azisogoleri ambiri wakufuna makobiri, palibe zokuti ati kapena welfare ya anthu, ayi. Wina iwe ukupita kumakapereka mapepala, ukuziwa kuti iwe ndiwe kape kwambiri, palibe amene akukuziwa, ndipo wekha amene ukuziwa kuti sungawine, ndipo palibe amene angakupase mavoti, koma uchisiru basi wofuna kukonda ndalama, kuwasiya Amalawi mbuyo, koma kufuna makobiri pasogolo. Ndiye tikupempha Mulungu kuti kwa amene mukuziwa kuti simukupita kumeneko ndi mtima weniweni, Mulungu akutemberereni, mukakomoke kumenekoko, mukagwe zifufu kumenekoko. Inu ndinu zisiru kwambiri, ati kumayima independent, koma anthu palibe amene akukuziwani. Ena ndi ali ndi zipani zawo, koma apasidwa ndalamaso ndi boma. Ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Lero tilankhulako za mavuto amene akukumana ndi anthu ku MRA. MRA tu ndi bungwe lotolera misonkho, ndipo kale ndi kale ukwati munthu ukamamva kunena kuti uyu akugwira ntchito ku MRA, umadziwa kuti amene idi ndi mamuna. Ikukongola MRA, ili bwinobwino MRA, ikutolera ndalama zimene zikuthandiza Amalawi. Koma lero ku MRA ija yasanduka tsopano ya MCP, oti commissioner general amachitatu kumayendatu every week, every week, every day, kumapita kumakwera ndege kumapita kunja. Andichomvetsa chisoni nchonena kuti commissioner general wa MRA masiku ano wayamba kumayima pa gate ikamakwana 7:30 ndikumanena kuti, "Iwe ngati mwana wa sukulu, iwe wachedwa, iwe iye sunachedwe." Yeti president wanuyo ananena kuti paja ntchito anthu aziyamba 8 o'clock. Akangofika munthu 7 asanafike half past, akuyamba kubweza anthu. Kodi zilikotu? Inu Amalawi mudziwe kunena kuti chaka cha boma chimatha mu April, and MRA ngati bungwe limene limatolera misonkho komanso kusunga ndalama za Amalawi, mwezi umene uwu ma staff onse samalipidwa, amazayamba kulipidwa mwezi wa May ndi ma arrears. Andiso amayeneranso apange ayionenso aonenso ma salary kuti kodi restructure kapena ma salary ali bwanja, akuachita align bwanji ma salary. Chomvetsa chisoni leroli nchonena kuti anthu ambiri akhumudwa ku MRA. Apezeka kuti apasidwa ma envelope owenjezeredwa ndalama, oyikidwa m'ma position osiyanasiyana, koma ngati usali wa MCP, iwe chako chako kulibeko. Anthu ayenjezeredwa ma 1 million, grade yomweyo. Anthu kuachita promote, ena osachita promote, anthu okuti agwira ntchito kale, ena kumayenjezeredwa ma 11,000, ena ma 10,000. Izitu ndi reality tu. Paja ine sindimangonena tu nkhani zopeka iya. Mwafunse abale anu amene akugwira ntchito ku MRA, akuwuzani kunena kuti a Bon Kalindo akunena zoona. Tayenjezeredwa ndalama, koma amene ali wa MCP achita kusankha, enawo ayenjezera salary yawo pamwamba 1 million. Enawo amene osaziwikawo, makapewo amene akutengedwa ngati si iMCP kapena si abale awo, ndiye akuyenjezeredwa ena ma 10,000, 10,000 munthu. Ndalama zimene mukugawa muuje ma state houses, simungathe kuganizira kuti anthu ena aja akugwira ntchito yotamandika, ndiye tiayenjezere ndalama? Lero mukutenga ndalama ndikumapasana nokhanokha, ndipo anthu amulira Biziwek. Biziwek, Commissioner General Biziwek kuja anali munthu akuchita kumanena aku MRA kuna kuti sha tikanaziwa zikanakhala kuti malamulo amalola, Biziwek akanabwerera. Biziwek anali munthu. Anthu amulira Biziwek. Kumene muli a Biziwek ko, Mulungu akudaliseni. Anthu akuliri akukumana ndi akuphula njwera za moto ku MRA, pomwe nthawi yanu zinthu zinali bwino kwambiri. And izizi zipangisa kunena kuti dziko lino lisiye kutolera ndalama zambirimbiri zimene anayenera kumatolera kuthandizira anthu, chifukwa anthu sipano se alibenso, sali ni motivation. The motivation is no longer there. Chidwi kulibeko, makamaka department yotoleratolera zinthu. Ndiye kuti anthu amene aswayidwawo azingopita kumjango maka kupanga zinthu, kumatenga katundu, kumatenga ndalama, kumangosiya m'matumba mwawo, chifukwa chonena kuti ku MRA kwavunda kwambiri. Nkhani ina yachiwiri imene tikufuna kukambirana pano ndi cha bungwe lija limatolera magazi, Malawi Blood Transfusion. Anthu akumenekoko akuzunzika koopsa. Management yakumeneko yafika kumayitenga ngati MBTS yo ndi yawo, kuyitenga ngati ujeni personal property. Mabwana ake olo kuwafunsa kapena kuwauza madandaulo, akumakuuza kuti ukhoza kunyamuka kumapita kwanu, mpando wako tikhoza kumpezerapo munthu wina. Olo kuti anthu azipita ku field kuti akatolere magazi, mwina ngati kuchoka ku Blantyre kukafika ku Nkhotakota, akumayuza ndalama zawo, ma allowances yawo. Mabwana okuwafunsa, akuwauza kuti a zimenezozo tilibe nazo ntchito iyayi, amene asakufuna akhoza osapitako. Tikunena pano, even ma promotion akupasana okhaokha. As we talk now, even ku Mzuzu office kulibeko wamkulu. And even nthawi ya ma promotion ikafika, akumachita consider kwambiri ma externals than kuwatenga ma internals amene agwira ntchito, amene ali ndi experience. Even salary imene kuiona ikumachita kumagawidwa ngati kapena akuwatemera ana masikono, osadziwika kuti kodi justification ya salary pamene paili pati. Maudindo omwewo, anthu akhala maudindo omwewo kwa zakazaka. And management yakumeneko, mabwana yakumeneko, ndi anthu aukali kwambiri. And izizizi zomatenga anthu kumapita ku field osawapasa ma allowance, ndiye mboma ili lachakwera ndiye zilimo. Anthu akuzunzika, even ku Ministry of Health, even ma department osiyanasiyana. Akapita kumene kujako ku field, akumapita pa ngongole, and ndalama yache kuiona, ndalama yomvetsa chisoni kuti sha abale, ine ndine driver, monga amene akupangira ngati ku Blantyre Synod. Ma driver akumene kwa ku Blantyre Synod nawonso akuzunzika koopsa. Akapita ku field ngati ku Mzuzu, kuchokera ku Blantyre kupita ku Mzuzu ndi 20,000, 5000 ati yodyera pa 20 po, 15 ati ugone. Kodi tuma driver atu akukumana nazo tu, even amboma, even ama organization, even a car hire akuzunzika koopsa. So tafuna ndinene izi kunena kuti ku Malawi Blood Transfusion kuli mavuto oopsa, and ngati simuyang'anirapo inu aboma, and moreover mmayichita underpay, underfunding tinene choncho, ikulandira ndalama zochepa kwambiri as compared ndi zaka zambuyo mmene kunali ma president ena. Paja inu mwabwera kuzaba, ndiye mungoba pena paliponse. And iyi ndi bungwe lofunikira kwambiri, chifukwa kuchitika ngozi, kudwala anthu muzipatala, amafuna magazi, koma zonsezo kulibeko ndithu. Nkhani yomaliza ndi yomvetsa chisoni yochokera ku South Africa, kumene anthu akungofa ku ndende ya Lindela chifukwa cha mchitidwe wa boma la Malawi ochita neglect zinthu. Akuluakulu, mukamadya mipunga yanu, mukamavina nyimbo zanu m'maujeni, m'misonkhano mwanumu, ndikumalulutira mmene mukululutira muja, ndikumanyoza Amalawi kuti ndi anthu osaphunzira, sakutha kumvetsetsa za 500,000, muzidziwa kunena kuti kunja uko ku South Africa uko anthu akuzunzika kwambiri, kutero kuti kunena pano, dzulozuloli kwamwalira anthu 8 ku ndende imene ya Lindela, chifukwa tu ndi ndende imene yatenga Amalawi ochuluka ndi anthu ena amayiko ena. Kuzaza mmene munyamo, mulibemo mpweya wabwino, anthu sakudya, anthu sakupasidwa chisamaliro, ndi anthu akungozifera. And yet tili ndi boma limene lili ndi president, limene lili ndi vice, komanso tili ndi ma ambassadors amene anayenera kutengapo mbali kuthandiza anthu pa mavuto amene akupita kukakambirana ndi maiko akumeneko, akuluakulu aku South Africa, monga mmene amachitira kale maboma ena. Akati akaliona vuto ku Zambia amapita, vuto ku Mozambique amapita, vuto ku Zimbabwe amapita, vuto ku South Africa amapita, anthu ndikumakalembedwa ntchito after ma akuluakulu athu atakambirana ndi anthu akumeneko. Koma ayi, boma ili laChakwera likungosiyirira zinthu. Ena amwalira mu basi akubwera kunoku, pakana basiyo yabwerera ku South Africa. Akuluakulu, zimudziwe kunena kuti anthu akuzunzika kopsa, and mukamanena kuti mufuna mubwererenso pa mpando, sindikudziwa kuti mukubwera kuti muzatani, chifukwa iniyo ndiye zinthu zakukanikani kopsa. Afiti inu, agalu inu, zinthu zakukanikani, mukufuna mpitirizebe kupha anthu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Zakukasasire tikutolerabe. Kwa amene mungafune kuthandiza, nambala ndi omweja, 0 ma 9 awiri 365 0005. Komanso pologalamu yathu yopita ku Mombera University ilipo.